Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye, Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye pengen beli layang-layang nih teman-teman. Layang-layang yang bagaimana ye? Penasaran pan? Ya ah, kita lihat aja nih videonya. Nah, Aye udah nyampe nih teman-teman di tempat yang jual layangannya. Yo, langsung aja yuk kita panggil abangnya nih. Beli, beli, bang, beli bang. Iya, mau beli apa? Lu kan? Ya ampun, ayo kira siapa? Lah, Li, lu bukannya jualan sapi? Hehe, iya Ron, Ayo juga jualan layangan. Hehe, mau beli apa nih? Hehe, Ayo mau beli layangan, Li. Layangan koang-koang ada kagak, Li? hehe, ada Ron. Tapi kayaknya mah kagak cocok sama lu nih. Maaf kata ya, badan lu kan krempeng nih. Waduh, kalau nebangin layangan koang-koang mah, waduh alamat lu ntar ke bawah angin ini. Ke bawah sama layangannya begitu. Yang lain aja dah. Oh, soe banget lu, Li. Iya dah. Layangan peteng ada kagak? Lah, sama baik kalau layangan peting mah, Ron, Ron. Gede-gede juga. Jangan dah, mendingan yang lain tuh yang kecil-kecil dah. Oh, elah. Yaudah, yang lain deh, yang kecil-kecil nih, layangan aduan ada kagak? Ada sih ini, tapi ini yang kayak beginian nih, modelan begini nih, Ron ya. Kalau di atas itu singit, Ron. Jadi ke kiri mulu gitu. Kalau kagak ke kiri, ke kanan mulu begitu, kagak anteng. Terus saya mau belinya gimana nih? Ada juga nih yang kayak gini nih. Nah, yang itu aja dah kagak apa-apa. Tapi kalau ini nih ya, kalau udah nyampe di atas angin kenceng muter, Ron, ribet. Ntar malah bisa-bisa nyusruk nah. Terus yang mana dong ayo belinya nih? Ah, ada nih, Ron. Nih, layangannya nih cocok nih buat Bang Baron. Loh, kecil bener, Li. Lah, biar kati kecil juga jago itu, Ron, buat aduan. Nah, nih pasangannya, benang gelasan cap tai litok, terbuat dari 100% tai litok asli. Jangan kata layangan, ayah aja males megangnya. Hehe, pasti menang dah kalau ngelawan. Kok bau bener ya? Lah iyalah, Ron, namanya juga tai litok ya bau. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Teman-teman, Ayah lagi ada di pasar kaget nih teman-teman. Ayah pengen jalan-jalan, jalan-jalan jogging teman-teman. Nah, Halo. Oh. Pucuk dicinte ondel-ondel punti. Empok, ayo ikut aja, yuk, yuk. Ini kalau kagak salah Empok Jamile ya. Iya, lah kok tahu sih? Yang suka di YouTube ya ikutin aja. Mari dah, Pok, mari. Mari dah. Apa sih nih abang? Iya, Ini sini, Pok, dah. Sini bentar apa? Iya, ayah ikutin Iya. dah sini. Sini. Apa bang? Empok yang suka di YouTube kan ya? Iya, kok tahu sih? Ayo mau joget, Po. Ayo mau masuk YouTube juga ya. Ah, boleh dah, boleh. Seriusan, Po? Iya, nih ayo sekalian videoin dah. Iya, pan Aye pengen kayak orang-orang tuh, ondel-ondel yang lain pan pada masuk video. Aye juga pengen, Po. Po, ya Allah, Po. Aye udah 2 hari ini ngejingkrik di mari, nungguin Empo lewat kek, lewat kata Aye. Eh, alhamdulillah ini ketemu sama Empo. Lah iya, emang rezeki ya. Iya, Aye pan tahu kalau Empo suka nyariin ondel-ondel ngibing terus di videoin buat YouTube, buat temen-temennya Empo tuh pencinta ondel-ondel. Aye pan juga pengen nyape orang-orang, nyape temen-temen yang suka ondel-ondel, Po. Nih, Aye joget nih. Buat temen-temen Empo spesial dah. Aye mah kagak pakai dibayar, kagak usah pakai disawer. Siap. Yang penting YouTube-nya Empo bisa viral ya, Po ya. Itu kenapa tuh? Pegel tangannya ceritanya. Iya, Po. Aye udah 2 hari diri di mari, Po. Ya ampun nih joget aja sampai aduh. Lah betul masih banget. kuat kagak ngibingnya? Kuat kagak nih? Aye masuk angin, Po. Ya ampun 2 hari ini nungguin di mari kagak makan, kagak minum. Iya. Ini nih di depan kantor ini nih. Ya ampun. Di depan kantor pemadam. Iya, Po. Padahal kantor pemadam ya, Po. Aye kagak dikasih minum, Po. Kan air banyak ya, Po. Bagaimana lu tuh, Po? Ya Allah, udah nyucup aja dari solang ononya mobilnya. Lah entu dia, Po. Ini Aye pakai Si abangnya ngomong mulu sampai susah pengen ngomong. Ayo aku udah pergi dulu, Bang. Lah, jangan, Po. Buru-buru, beneran, Bang. Ayo Jangan, Po. buru-buru. Aye joget yang heboh. Nih, aye joget heboh nih, Po. Kagak, kagak. Po. Nanti ayo kesini lagi ya. Please, Po. Jangan pergi, Po. Yaelah, Po. Ya, si Empo mah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.